Jangan nonton sendirian, NASA akhirnya merilis suara asli dari lubang hitam dan suaranya mengerikan. Dengerin ini adalah suara gelombang tekanan dari gugusan galaksi Perseus, suara dengungan dari lubang hitam. Jangan nonton sendirian, NASA akhirnya merilis suara asli dari lubang hitam dan suaranya mengerikan. Dengerin ini adalah suara gelombang tekanan dari gugusan galaksi Perseus, suara dengungan dari lubang hitam.